So hey guys, welcome back to my YouTube channel, Sirham Vlogs. Okay, don atum, video vanve 2 days ne dolo di neli. Jek than neli la hem kekim asai along cherapdun nangkok alam lalo. Oh, mesen aki arjulong lok thai bonti nanglitum he. Oh, lasi video skip kepi nanglang thorno ke channel along milang pe surprise nang oi. 500 pale nangtum, 500 pale serang hang dei. To tangte video abang ne nanglang video pangcheng nang dei ke. Okay, don atum, Dilong part an le chingki chethan ponpe nang dei non. Dilong abang asoi dar mati di. Apum Dilong pina aplak Dilong sante lapu nam, pule lang pon tangte non abang ke. Apum Dilong, apum vel mati. To lasi mo Dilong part le. Angko chetong thupi nang, chingki pon thupi nang dei, lamso pen. Keparlo yo. Keparlo mane non Dilong dei lo. Yo. La mati di Dilong yo. To lasi la Dilong ek pen lang ko paret pen le chingki chethan pon thupi nang dei. Okay, don atum, pi akam ne konatsi dai ma pulote hedi. Non abang ke neli phu, neli phi atum hem an dai pu. Rongsi he. Aroi para herai lo neli po apai pai hem. Nelitum abang po aroi para he kong mati di lalo. Lamang non abang ke damlo jo, la pe sangpher thon nai pu sangpher. Lalo lamang ke. Arni lake so yo. Ul hola, tovar lo dampo. That is called W. Very good, na? Wow. Road, na road pen lapu vang thorlo. Non abang lapu lo. Hey! Kangtang jok lang ma. Noi nang lagi. Okay, nanglelo finally, ye raha. Hai! Biggie hairstyle. Asli wala hai guys, ye to. Curly hair, asli wala. Ye nakli hai. To, okorjang. No, aphi ke. Nabang ke pisar, sok i kita video theklong bola ni. Aphi. Chom yang ma. Ha? Nephan nangtheklong ma theklongle? Oh. Nangtheklongle? Singjam. Choi singjam chepalong loklo. Na, nanti non nangdungsi dole nasi dampo. To dam ni, college damle. Okay guys, la non nephi ke yo. Po pai pai lalo. Chechar ni chechar sining tingklung ya jo hem ta. Lake amek chechar che hem ta, amek ave lake, amek theklongle nonge. Cuma. Nip. Cuma. Nip. Su kali hu. Nepiso. Pai. Pai, pai, pai. Nepo pai pai pe he. Nepai pai pai kali. Nepai pai pai ka avelo. Phu abang ka avelo la, phi abang. Dolang non ma ke he. Pang-eng tha. Bang pulo bang nanglangpo nanghan. Chinilo. Amek kechar chelo ke non itum chethan ase ma ase cholong karju lo lake. लेकिन एक second. Na na mek kechar si keson ma therak ke. Bang theklongle ke di. Chingki-u choti bang nang theklongle ke thangthelo. Dunde neke college damjoi ke. Non anchot lo. Anchot lo nonke. Oi. Pi ha? Avelo, inglong an avelo. Sangpher pi ma jo chenang. Valo. Tinang, ne nangphan phone nangkori lo le, sele ik long phone nangkori lo ke. Pavan lo. Ke nangvanpi lo le si. No, chelo van cholo ke. Barota, barota. Barota. Barota kepar nang si dun ke. Oh, ke nang saju nang phili pupo. Gorom re. Gorom. Gorom no lo kan sampo nali po. Ne singjam si. Salo. Sadip. Nangtum dap itum school along chetong yong de ko. Labang ke la punu ke bisi asopo abang lo lake, adak vam abang lo. Gunda. Mirlong ho mena. Amena Mirlong ho, an lang che ho si yo ya kare. Ninghang lo ko, an lang che ho si he. Ho laso aphak si dak si vang lo bo. Vangve ko. Oi. Battery down ave bhai. 12% melo. Oi guys, non abang la punu kebi te nangpaklang nangpo dei. YouTuber kebi aphan nangponai dei ji. Chiklang do nai si. Aphrang phu atum do lapu abang lo, aphi atum do hem abang hedi. Laso hem abang lo ho. Dak lo. Non abang hapu bisar atum nasi dodam ko, oi. Vang oi lo. Wah. Sir. Sir. Anchala. Anchala. Hello. Choi ma chuche. Anchala ma chuche. Chelap lo. Da aphi along kut kut chuda mang da. Nang da. Nang he, he, he. Nang he. Okay guys, lahenlo yo. Nelitum mane aphu phu atum ban ahem dak lo, aphrang phu atum to song den lo. Non si hem akaprek kim sudah lo keron hem po. Dak lo. Kepu abang pisar kleng hem abang lo. Anke punu la nehem puat dun punu abang Belokhat sudo, Belokhat. Belokhat langsun nai mate humri dam Belokhat arong. Teke rong pirong pen kevang atum bono dak si dolo nge chinipo. So hey guys, non abang ke phone je charge, charger ya. Battery dia nelitum arong di garan abi. Todap pen ra, todap pen ada apran lamen deh ke. Video maka. Pu-an lapen ke mat ave dia lo amat ke. Nangsi charge lo yo, nangsi garan abang ma. Lake video along chiklang nangtum te yo ma piso theklong lok lang na bene bene korpi hai. Laso. Nana chepatui lok lo. Labang ke nelong cameraman nangdodun ver ya. Maggi hairstyle abang ke. Chow chow. Okay guys, labangso pen chetong thunang ne phone je charge lang. 40% ma papleng lang ante ke video cheng thunang dei. Sining oi pen pen de ek de thani liphan, neli apor si longle detlo, kam klem nangpo ma hedi hala aphi aphan nangko puthot nangpaklang nangpo detlo. Lasi morning apek le chetong thunang kelong an ke. To tangte kam klem video longle lang non neli kam klem nangpo. So hey guys, konat ma kam klem nang mate yo non neli hem pen bar lo klang ponpo. Konatsi hem kim nang mate di. Oh, neli hem dung ma lo. Oh, la neli jong, oh, lapu abang ho. Ladak abang lo yo, bin chek ladak pen theklong telo neli paklang po adung pen dei. Uf, phang ok, arni sopik sopik lang yo, arni sampor ta. Garen do, kila si charger chepon lo tripod. Selfie stick tripod lo chepon lok lo. Oh, lasi pini abang do pulo nangpu do. Netum pini dam mati. Tar mane. Tar mane. Nang chinilo. Lahenlo guys, netum kim hem abang ke, lapu abang ke arpong plaster lo yo. Oh, dolang yo. Non laso angchin abang lo yo, dak cement hap po. Kopi ha? Pi do ma ha? Lapu te room lo ho. So hey guys, ason hop punat dhalai ta alma dei. Penap ke neli video along le, the bipot ma bote dei yo. Lapu nala kemonai tang along dei yo. Kemonai tang along ita gatoni ji. Lason ita dei ho, kepangni po. Alabang ke la, lapu iphar, lapu iphar mai monai na dei la avelo mati. Lasi patang serak pu pulo hem mai dei la. Ongsar hem lo, tar hem ongsar hem lo. Ke ongsar keso lamang ke. Video ke langsi pajut ikpo, lasi channel subscribe lang tum subscribe singoi. Kecheng mejut an lang thor pachuro lo du henta. 500 pali nang guys, non a week 500, 500. Oi. He. Jok.